Si un árbol cae en el bosque y no hay nadie alrededor, ¿hace ruido? Esta pregunta puede hacer que uno converse harto rato, pero trataré de mantener una respuesta sencilla. Según la RAE, la definición de ruido es un sonido inarticulado, por lo general desagradable. Y por ejemplo, lo que es música para algunos puede ser ruido para otros. Entonces, cuando hablamos de ruido, siempre pensamos que alguien lo escucha, alguien tiene una opinión al respecto y hay un juicio de valor sobre eso. Entonces, ¿hace ruido un árbol cuando cae y no hay nadie cerca? Para mí no hace ruido, porque nadie tiene una opinión al respecto de lo que ocurrió. En ese contexto y por definición, en realidad no existe el ruido. Pero si cae un árbol y no hay nadie, entonces no hace un sonido. Esa es otra pregunta y en realidad lo que pasa es lo que definimos como el fenómeno físico del sonido, que sí ocurre. Durante abril se celebra el Día Internacional de la Conciencia sobre el Ruido y estaré compartiendo información. Así que sígueme acá en Ruidólogo con la ciencia del sonido.